Paganyan ah. O, tapos tusok ka. Tusok mo. Ay, saan tusok? 1, 2, 2. Hindi, ganun mo lang yan o. Ganun mo lang. Mamimili ka lang. Oh, mamimili ka lang. Parang ganun pa. Isa ganun lang. Ay, yung game. Iyan nyo na. Okay. Game na. Yan, itong Ay, naku, ang daming coach. Go na! Go! game. Go na. 1, 2, 3, go. Tutulungan